Boa tarde, boa tarde, boa tarde, boa tarde. Mozinho, hoje sabe papia dos kusa. Hoje primeiro vez que sa papia nga ta bibi. An kre pa tudo alguém partilha kel live, né? Mas nhos partilha, disse mano, nhos partilha, nhos partilha. Nhos partilha. Nhos Agora fica mais claro. Mozinhu, tudu ken ki sta li, nhos partilha kel live li. Kel live li é un live ki N kre fase muitu tenpu. Primeru bes ki N ta fla nhos, primeru bes ki N ta fase nha live, mozinhu, nhos partilha kel live li. Kel live li é pa imigranti ku gentis ki sta la Kau Verdi. Nos tudu ki sta, nos tudu, mosinhu, nhos partilha kel live li di Simona, mosinhu. Nhos partilha kel live li. Pamodi ten un kusa, e primeru bes ki N ta fase nha live asi, si mais ou menos ki N bibi. Mosinhu, kel live li e pa omi ki ten mudjer na Europa ta ba Kau Verdi, e pa mudjer ki sta la Kau Verdi ki gosta di omi txeru maleta, e pa omi tanbe ki sta la Kau Verdi ki ten si familia ki ta perde txeru maleta. Pamodi dizembru sta ta txiga. Dizembru sta ta txiga, mosinhu. Mosinhu, nhos para nton un whisky pa N pode papia ku nhos más dretu. Mosinhu, N sta bunitu? Anu ben. Gosi ki no ten fala. Boa tardi pa tudu mundu. N ta spera ma tudu algen sta dretu. Mosinhu, tudu kabuverdianus, kabuverdianas, pa tudu, pa tudu mundu. Nhos sabe ma nu tene un prubléma dintu nos téra? Nhos sabe ma nu ten un prubléma dintu nos téra? Nhos sabe ma tudu bês ki ta txiga kes mês di dizembru li, ku mês di agostu, ma nu ten prubléma na nos téra? Nhos sabe ki prubléma? Nhos sabe ki prubléma, mosinhu? Mosinhu é tristi na mundu. Mosinhu ten munti algen ki sta pasa isu. Ami N ka sabe kulpadu si é migrantis o kulpadu é mudjeris. Munti omis fla Nelson fodas bo ta fasi video mas nunka bu ka fasi video pa papia di omis omi ki ta sai di Europa ta bai Cabo Verde wala ta bai Cabo Verde so txiga Cabo Verde se mudjer ta largas pa sta ku migranti. Mosinhu ami ti na ka intende kes parti la é modi. Mosinhu N sabe ma Cabo Verde ma ten difikuldadi na munti kusa sin. Ma Cabo Verdadi ka ten difikuldadi na rispeta bu kabesa. Cabo Verde ka ten ka ten difikuldadi na bu menti na bu kabesa si bu tene mosinhu dja N odja dja N pasal da Cabo Verde dja e ka mintira nau mosinhus e ka tudu mudjeris ten mu dja N odja mudjeris ki ten si konprimisu ten si maridu ten si familia ta txiga na tenpu di agostu ku dizenbrus e ta sipara pamodi e tene otu. Mosinhu, e si ki N ta fla mosinhu, un munti algen ka tene maridu, un munti algen ka tene mudjer. Mosinhu, aves, es anu ki N ba Kau Verdi, munti kantu algen fla si, ai, prublema sta na omis, omi ki sta li. Mosinhu, ka sta prublema na omi ki sta li. Pamodi omi modi txeru maleta, mosinhu. So ki mudjeris na Kau Verdi, es ka ta pensa na ses futuru, es sa ta pensa na vivi boa, mosinhu. Vida boa tudu algen kre. Nhos sabe un kuza, nhos sabe modi ki nos migranti li, li na Europa, nu ta kati-kati. Aves ta ten 3, 4, 5, 6, 7, 8 anu pa bai tera, pa trabadja, pa djunta kel dinheru pa bai Kau Verdi. Pa bai Kau Verdi, pa bai pasa sabi. Ma gosi omi ka staba Kau Verdi pa pasa sabi nau. Gosi omi ata Kau Verdi tra di kuse? Tra di pitara mosinhu. Ke kusa ki ten dintu kasa ki ka ta mosinhu. É un kusa ki é bunitu. Djo livru dja daba tempu antigu na vida ki é un kusa ki é sabi di nu intende mosinhu. Mosinhu, migranti txeru maleta ka ten nada a ver ku bu karater, ka ten nada a ver ku bu valor. Si ten a ver é ku bu poka burgonha. Si bo bu sta mo sta ku un omi, bu sta mo sta ku un omi ki é bu maridu, ki é pai di bu fidju, ka mosinhu, ti undi ki no ta txiga, ti undi ki no na ta bai. Omis tudu ta diklama, ah ma ki txiga dizembru ki ta bai imigranti ki ta bai Kau Verdi, ah ki txiga agostu ki imigranti ta bai Kau Verdi, mi sta sipara ku si mudjer. Bu ka sipara ku mudjer pamodi mudjer é ka di bo. Si mudjer é di bo, el ka ta sipara ku bo. Bo ta intende? Mutu Nelson ten ki ta faze kes vídiu li pamodi e tudu ki txega kes ténpu mudjer ta larga-m. Mudjer, mudjer ta larga-u pamodi é ka di bo. Bo intende? Mudjer si gosta di bo, é na sabi, é na ka sabi. É na sabura, é na tristeza. Mosinhu, nho diskulpa, N ka sta kóntra di imigranti. Ami N sta kóntra di imigranti ki ta luta ku algen. Nhos ta intende? Ki ta luta ku mudjeris. Mudjeris, nhos varoliza nhos kabesa. So ki mi N ta atxa ma es ta pensa. Nau. Ta ben, N ta pega, N ta rebenta, N ta da kuzekinha, ta larga mudjer. Mosinhu, ten un kusa ki ta fala, mosinhu, kada algen ku di sel. Si, yo, bu ta odja mudjer ku maridu, Dja N pasa-l la Kabu Verdi, N ta kre pa tudu gen intende. Mosinhu, é ka tudu mudjer, é ka tudu omi. So ki nos omi, nos é más porku. Nos é más porku. Pamodi nos nu ka ten burgonha. Ami N ta fla un kusa ki é más bunitu. Pamodi rapazis fla, Nelson, bu ten ki ta fase vida anti dizembru pamodi so di no, di 20, di 20 tal di novembru mudjer ta kumesa briga ku mi. Omis, nhos valoriza nhos kabesa. Omis, aki nhos ta nase, bu ta nase bo so. Si kre bu nase, nhos é dos ô tres jémia, má ki ta sai, bu ta sai bo sô. Si bu sta ku mudjer ki bo dja bu sabe, diskulpa, ta bai na parti di família, bu ta intende? Si bo bu sabe ma bu tene bu mudjer ki tudu bês ki ta txiga agostu ku dizembru bu ta sipara, nhos ta briga bo ku mudjer, pamodi bo ka ten mudjer? Ten kusa ku ta pensa anti di bu fla algen é fedju mosi. Rapaz, ka nhos kexa ma mudjer ta dexa nho nau, pamodi mudjer bu sempri bu ka tinha. Sempri bu ka tinha, pamodi munti mudjer ka ta valoriza ses kabesa. Munti mudjer es e ka ta pensa na manhan, munti mudjer ka ta pensa na familia. Dja N odja algen Dja N odja mudjeris ki ten si maridu, mosinhu, trapadjador dretu, mas mudjer ka kre omi trapadjador, mudjer ka kre omi i dretu nau, mudjeris kre vivi. Manhan o tramanhan bu ta kre fla gosi dja bu kanpia ti yo farta gosi bu kre da bu kre atxa un maridu. É la ki munta ken ta fla mi N ka ten sorti. Bu ka ten sorti. Pamodi bu ka ten sorti? Pamodi bu ka valoriza bu sorti kantu ki Deus dau. Munti omi ta sta dintu di Europa ta trabadja 3, 4 anu pa ba Kau Verdi. Otu nen ka ta djuda mudjer ku mininu dintu kasa. Pamodi kes kabesa di vaidadi pa ba Kau Verdi se pitada Zekinha bu ten li na kasa ma bu ta skese. Nhu sa ta sabe pamodi ki morti ta da nhu para npanha labelu primeru. Spera. Nhu para npoi labelu na boka. Mosinhu nhu partilha kel labelu, nhu partilha, nhu partilha, nhu partilha, nhu partilha. Mosinhu labelu kel li ka nada ka kebra. Mosinhu, pa fla nhos un kusa, kusa ki é más bunitu ki ten na mundu, nhos sabe kuzê? É pa nu gosta di nos kabésa. Es kusa é un kusa ki un monti algen ka gosta. Un monti algen ta perde si kasamentu, un monti algen ta perde si valor. Nhos sta através di kuzê? Através di un noti, através di. N ta fla ben palhasada, mosinhu. Nau, azeitona nen ka tene go, nen ka tene, nen ka tene. Mosinhu, ke vídiu li N ta fase ose pamodi? Kantu rapaz fla, Nelson, abo isu, mas. Mosinhu, kulpa ka sta na omi. Ke ta bai di Europa, kulpa sta na algen ki ka ta ki ka ta da si kabesa valor, mosinhu. Mosinhu, ami, ami N vivi la Kau Verdi sima tudu omi. Mi dja vivi ku mudjer monti tenpu. Pa txiga na tenpu di agostu, pa pa bu ka kera ku mi, na setenbru pa bu fila ku mi, pamodi txeru maleta. Mosinhu, é pur isu ki N ta fla-u, munti algen ka tene mudjer, munti ómi ka, munti ómi ka ten mudjer, munti mudjer ka tene ómi. Ómi, pa fla nhos un kuza, primeru kuza ki N ta fla nhos tudu ki, ki fla-m di vídius, disu mas akilu, primeru é bu kabésa, kau. Aseru, di verdadi. Primeru bu ten ki ta gosta di bu kabésa, di bo mésmu. Pamodi mudjer, kantu ta buska mudjer, é a partir di 15, 15 anu, 17, 18, bu ta buska. Ma kel mudjer ki bu buska, é ka bo ki da-i kumida, é ka bo ki pari-l. Mosinhu, si ka ta da sertu, kuse ki nu ta fase? Mosinhu, ten un kusa ki é más bunitu ki N rapara na kauverdianu ki ka gosta é di ses kabésa. É di ses kabésa. Ami N ta sta la Kabu Verdi ta da-m burgónha, ta da-m burgónha di fla algen i mo nha mudjer, nha mudjer, mosinhu, gósi ningen ka ta ka ta lenbra ma na kasamentu ta fladu si na tristeza, na saúdi, na duénsa, na isu. Nau, ningen ka ta fla gósi nau. Gósi, gósi é na Poka burgonha. Nhos ta intende? Na poka burgonha. Ten, gosi N ta papia di omi, nhos para N toma un whisky primeru. Primeru bes ki N ta fasi nhas vídius, mi N ta ruspeta nhas vídius na na Instagram é otu kusa, ma na na Facebook N ta ruspeta, ma N tene muita ken grandi, N ten algen ki ta ruspeta. Nhos ntende? Oxi N ta toma. Mozinhu, omis ki sta na Europa, pa fla nhos un kusa. Nhos atxa ma nhos é bo son? Omis ki sta na Europa, nhos atxa ma nhos é bo son? Nau. Bo son é kel omi ki ta sabe di si família dintu kasa. Bo son é kel omi ki ta kuida di si fidju. Bo son é kel omi ki ta kuida di si mudjer. Bo son é kel omi ki ta kuida di kasa. Bo son é kel omi ki ta ruspeta. So ki nos un munti, un munti di makaku bedju ki sta na Europa, ses bo son kuse kuse? ka sabe di ses família, di, di ses mudjer ku ses fidju, pa ba sabe di mudjer ki mi N ta sabe del, abo ta sabe del, ki tu sabe del. Kela, nhos ta txoma kela ki é bo son? Mi N ta fla tudu mudjer pa abri odju. Mosinhu, nhos sabe un kusa, nhos odja li, es sta pertu kunpanheru, 37 anu pertu kunpanheru, ma ka oja kunpanheru ti oxi. Bo ta intende? N ta fla nos tudu ki sta na mundu, mosinhu, mi N ka sta ta da kulpa omi ki sta ta txora la Kau Verdi, ma mi ma ma ta txiga dizembru. Dizembru sta ta txiga, ah, vem Marinel, dizembru txiga i gera na kasa. Munti omi tene mudjer inpristadu, munti mudjer ten omi inpristadu. Mosinhu, verdadi é pa fla, mosinhu. Munti algen ka gosta di obi. Munti algen ka gosta di obi verdadi. Un munti di munti di nos, ka tudu, tene omi inpristadu. Bo dja bu sabe-l. Dios dja sabe, dja sabe disu. É pur isu ki N ta fla nos tudu, mosinhu, omi na Europa, es ta ba fera la Kabu Verdi, sin. Ami N ta kulpa omi ki ta luta ku mudjer. Primo, primo, sa ba. Joli, ami, Nelson, bu ta fasi vídeo di kes rapazes ki sta bai di Europa, ta bai ta tomadu mudjeris. Konba, si mudjer i ka di bo, mos, klaru ki es ta toma. Si bu sta ku mudjer ki ta ruspetau, ki gosta di bo, ki sta ma bo é si omi, ningen ka ta toma mosi. Ami N ta kulpa omi ki ta ba Kabu Verdi di Europa, ta bai Kabu Verdi, ta ba luta ku algen. Pelu nkuantu e ka luta, minis e pidi, pamodi imajina un kusa, mosinhu, mudjer Ten boka pa e fla nau, ten boka pa e fla sin. Nhos sabe ma pitada é un kusa más sukundidu ki algen tene. Memu ki gosi i sa ta mostra pa tudu kobon ku ladera, kila ka interesa. Ma é un kusa ku ta ba trabadju, bu ta ku el sukundidu. Kulpa ka sta na rapaz di Europa nau. Kulpa sta na mudjer ki ka ten karáter, na mudjer ki ka ta valoriza se kabesa. Mi N ten fla nhos, rapaz, ka nhos ta txera bes. Nhos txera bes. Mi N sa ma nhos ta txera bes. Mosinhu, N ka ta lê mutu komentáriu pamodi Prontu, N ka ta lê mutu komentáriu pamodi dja N toma nha dos whisky dja N ta fika ku txu dimas. Pamodi kantu N ba Kau Verdi, N odja munti kusa, munti kusa ki ki N mesteba odjaba, ma dja N sabia ma tinha. Pamodi, mosinhu, si ten omi ki dja rebenta, é di kel jetu li. Ma, mosinhu, ami N ta kondena omi. Ki ta luta ki ta luta ku algen. Ami N ta kondena omi. Bu ta dadu bu ka ta toma. Bu ta ntende? Ma so ki un monti ka ta toma pamodi e sa ta da. Mosinhu dja N fla nhos monti tenpu ma ta txiga un tenpu Ki mudjer ta bisti kaisa, omi ta bisti saia. Tudu algen, nhos odja publisidadi ki N pui na, ki N pui di mo la di Merka ki fla, mosinhu, ta kumesa ben, djo li, koronaviru fladu ben la di, la di Xina. Pa nu ledu pensadu ma ben di Merka, ma é mintira, pa nu ledu sta pa tudu ladu. Ma kada algen ta fasi ke ke kre. Rapasi di Kau Verdi, si nhos kre ser omi, Prumeru é nhos kabesa. Pamodi kantu ku ta buska mudjer. Kantu anu bu tene? Bu mai dja kriaba bo, dja pô na skola, dja pariu, dja kati-kati ku bo, ki sta un monti mufinu ki mai, otu mai ta mora na pari, pamodi otu ta ben besta na txada, verdadi pa fla, ntende? Nhos tanbe nhos ta ranja mudjer, ka si? Dja mudjer dja ten ki ta fase nhos sima nhos ta kre. Mosinhu, nen nho ka sabe ma ten omi ki mudjer ka ta dexa-i da nen si fidju kumida, ki mudjer ka ta dexa-i nen nen kuse, nen papia ku si mai. Ka ten txeu, ma ten. Bu sta disposta ki kel mudjer ta da-u? E ta larga-u so na ki mes? É sima mos fla-m. El fla, Nelson, ma mi, mi N ta trabadja isu mas akilu. N ka ta fla mi trabadja, trabadja. Mi ta trabadja, mi ten si vida mas o, mas o menu. El fla, so ki prublema tudu agostu ku, el fla di 25 di, di, di julhu mi ta briga ku mudjer. Na se, agostu, setenbru mi sta fila. El fla di novenbru mesma kusa. N fla, konba, ten un kusa ki mi N ta xinti burgonha ti di fla-u. Dja N fla, N ta torna fla, mosinhu, é munti algun omi, munti mudjer ka tene maridu, munti omi tanbe ka ten mudjer, e ka tudu. Modi ki mi N ta tene mudjer dintu kasa, ta txiga kel mes li, Mudjer ta briga ku mi. Kulpadu ka kulpadu sta na kes omi ki sabe ma mudjer ka di ses. Es ta fika ta dixonxa. E si ku toia ta da morti. Bu ta sta ku mudjer, bu sta ma mudjer ma Mosinhu, tudu omi na mundu ku mudjer, bu ta vivi dintu kasa ku omi, bu ta sabi, mosinhu, si mudjer gosta di bo o nau. So ki nos kabuverdianu no no gosta, sabi di kuzê? Di vivi injuriadu, di vivi pa ke? Pa kuzê? Pa algen pa fla nau e ten maridu, nau e ten mudjer. Mosinhu, si bu kre ser filis, skese kel-la, mosinhu. Primeru prioridadi bu ten ki ta da bu kabésa. Primeru di bu kabésa. Bu ten ki ta da valor. Bu ten ki ta da valor bu kabésa. Ómis, ka nho da kulpa. Djobe li, primeru kulpadu, un restu di mudjeris nosenta ki sta dintu di Europa. Ses prubléma dja N sabe kuse. É kasa korda. Ku da meste maridu. E kel-la ki é ses prubléma. E kasa mestri ku da meste maridu. Es ta tene omi dentu kasa, es ta sama omi ka di ses. Es sama omi, e ka ta odja nen trus di omi. Es sama omi ka ta durmi kos, ta briga pa da Zé Kadiabu. Mosinhu, ami N ta fla na nha kabesa, kusa ki mas mi N gosta del, nhu sabe kuzê? É Zequinha ku karni. Não entende? Nem ka dinheiro, porque dinheiro que tá busca mim. É Zequinha ku karni. Tem um monte de casal tá vive ali, homem na se quarto, mulher na se quarto, mas mulher sempre tá pôr na rede social que amor para sempre. Nem boi ka para sempre, amor é para sempre. Imagina um coisa, tem um monte homem tá sabe, tá tendo homem dentro casa com menino, assim, com menino, com filho. Omi ka ta pasia ku mininu, omi mesmu karu, mudjer ta da omi karu, ka ta pasia ku, ka ta ba fasi konpra. Omi sempri é na kafé, é na merda. Si bo bu seta isu, ka bu pidi konsedju pa ningen. Pamodi na un kazal ten dos verson. Si bo bu seta bu tolobasku, bu ordenariu, bu zangadu, Ka bu fla ningen. Guarda pa bo. Pamodi ten kusa ki dja pasa fla algen. Mosinhu, mi N ta fla sin eradu sin. Pamodi eru é umanu, tudu mundu ta era. Ma tudu ki é dimas ta fasi mal. Mudjeris ta seta omi dentu kasa nen pa pasia ku ses fidju ki e pari. Mudjer dintu kasa ku si maridu ta pui na trubunal pa da mi si mininu kumida. Ami si N foi mudjer, kes tipu di omi la N ta kori del. Ma e kes tipu di omi la ke sta fazi te te kredi na banku pa e da kel omi. Dja N odja mudjer dintu di Europa li sin. Ta prifiri pu si fidju na rua pa sta ku omi. Ki fidju e tra di dintu si kadera. Mosinhu, verdadi pa fla. Mosinhu, ten mudjer na Europa ki bali pena. Ten mudjer na mundu ki bali pena. Ma ten mudjer tanbe e ten so nomi. Ma so ki kel mudjer ki ten so nomi, tudu mundu gosta. Kel mudjer ki ta manxe ta trabadja, ta ben di trabadju, ta sabe di mininu, ka ten tenpu di fase unha, ka ten tenpu di pu kabelu, ka ten tenpu di di sta bazofa. Pamodi si tenpu e ta tra mas pa si familia, ma kel-la nos omi nu ka gosta. Kel-la nos omi nu ka gosta. Nos omi nu gosta di ke mudjer kada vez mas e bisti mas kurtu, kada vez mas e mostra poka burgonha, kada vez mas bu ba restauranti ta ten kel mudjer ki sta la na kasa. Bu ta ba restauranti ta panha un asidenti, ke mudjer ku sta ku el ki sta pa tudu ku koladera ta largau la, ma e ke mudjer li na kasa ku ta txoma pa ben buskau. Ten un munti, dja N odja munti, munti di nos, di, di nos omi. N ta fla nos tudu pamodi mi é omi tanbe. Si ten algen, ami N fasi eradu, mosinhu. Ten munti kusa ki N sa ma mi N ka ta fasi. Ma ten kusa ki N rapara na, na nos kauverdianu. Modi bu fasi, kel ki ta fasi, nunka ka dadu valor. Nunka ka dadu valor. Mosinhu, ami N ta atxa stranhu, N ta atxa stranhu propi. Modi ki mi ku mudjer nu fase un fidju, na sabi, nu ten ki ta finda na tribunal, na ka sabi isu mas akil. Mosinhu, ka ten nada mas sabi ki un bon konbersu pa bu intende kunpanheru, mosinhu. So ki nos kabuverdianu nu ka gosta di nau, nu ka gosta di verdadi. Dja N odja omi mudjer fla, Oia, N ka kre sta ku bo mas, N ka ta gosta di bo mas. Mosinhu, ami N ta fla di nha parti, sima sta li, N sta ku mudjer, nu sta detadu ki rebida el fla-m si, sen diskuti, E di ki jetu? Diskulpa, tudu kes tenpu ki nu vive djuntu, grasas a Deus, tudu sta ba, ma N ka sta gosta di bo mas. Ô si primeru N ta pensa na nha kabesa, na nhas fidjus. Pamodi mudjer ka ten nada más sabi ki mudjer, ka ten. Mudjer ku karni é un maravilha. Ma karni aves ta fogau, ma aves mudjer ta matau. Mo sinhor rapara pamodi ki nhos ta odja monti kauverdianu ta mata kunpanheru? Nho rapara pamodi ki tudu anu, na un anu ta ten mas di 10, 20 morti atraves di kazal? Nho sabe kel-la é pamodi? É kumula. É kumula tristeza. É kumula poka burgonha. Mosinhu, ami N ta fla nos tudu ki ser umanu, nunka ka bu vivi pa ningen. Nunka ka bu fasi nada pa ningen xinti ben, pa xinti felis. Nau. Irma Furtado, fasi kel ki bu ta xinti ben, mosinhu. Fasi kel ki bo bu gosta. Ka bu fasi pa ningen gosta. Pamodi abo bu ata fika sima ku tumen-ben, bo ta anda pa tras, kel algen ta pa frenti. Mosinhu primeru di bu kabesa. Muntu omi ta skese ma é el ki konkista un mudjer. Ta skese. Abo ku konkista un mudjer, bu ta kre pa tudu da sertu. Mosinhu, aves ka ta da. Mosinhu, aves un kazal ka ta da pa da sertu, ka ta da pa fika mas. Ma ten nos ka fla, bu sabi nos ka ta da modi? Nau, N ta prifiri mata. Ma bo ka pui vida. Bo ka pui vida. Mi, ami asi, mosinhu, mi N pode ser tudu. Algen pode punta-m dedu ki ki é. Ma mi nha kabesa ku nhas fidju ku nhas mai, N ka ta dexa pa tras. Mi N gosta di nha kabesa, N gosta di nha manera, N gosta di di fasi nhas videos, N gosta di brinka. Ma mi N ka ta kre pa ningen paga nha vela. I mi N ka ta paga vela di ningen. Na nos kauverdianu, tudu kuidadu é poku, mosinhu. Ami dja N odja kusa ki ta da-m burgonha. Alvês bu ta xinti, bu ta pensa, Pora, modi ki bo ten koraji? Modi ki bo ten koraji pa bu fase un kusa di kel-la? Mo si ningen na mundu ka sta obrigadu sta ku ningen. Mo si ka ten kusa más sábi na mundu pa bu sta ku un algen pamodi bu gosta, bu ta xinti ben. Ka ten kusa más sábi pa bu xinti sodadi di kel algen, di kel algen. Ma kusa mas tristi ki ten na mundu, pa bu ka seta nau. Ki bu nau, pa bu seta kel nau, bu ten ki ta aseta ku morti, ku isu mas akilu. Bo si ke vidu li, N ta fasel, pamo asin, N fasel di un manera, aves ta termina, i termina di otu. Pamodi, kantu ki N, pamo mi ta fasi nhas vidus, ten kusa ki mi N oja, ki mi N oja ma sin, bu ta oja ma sin. N ta fla tudu omi, si nhos ka gosta, nhos prubléma. Nhos prubléma. Un monti di nos omi nu ka tene mudjer, un monti mudjer ka tene maridu. Nhos para di paranoia, nhos para di tolisa. Imajina un mudjer Si maridu blokei na Facebook, modi ki bo bu ten korajen di pu fotu di bu maridu na bu Facebook pa fla amor é pa senpri? Mosinhu, kenha ki ta konsigi splikan kel-li? Modi? Mosinhu, gosi si bu da un algen konselhu, el ta atxa ma bu ka gosta del. Nhos ta ntende? Nhos pa djubi labelu. Mi labelu un tinha li kantu labelu. Kantu labelu mi sinti orgulho. Pô, labelu un tinha li, o labelu da passa. Ele tá de labelu, pô. Nho para, nho ta yola belu. Nho fika li, ka nho bai. Nho ta yobi la belu. Ora, mi ta tira belu sempri nho ku isu. Nho bai, nho bai, nho bai. Mosinhu ben, ka txeu ben, ma txeu kel. Mosinhu, pa fala uns kusa. Não txeu kel. Mi sta ben bu. Mosinhu, tem um kusa. Ki nu, nós cabo-verdiano, nós só, nós só, nós kusa ki nu gosta. Nós sabe kusa ki nu gosta. Di da ma nós é bazofa. Di da ma nos é boson. Di da ma nos nu ka ta perde. Nu para, mosinhu. Mosinhu, nu para. Nu para di da, di da ma nos é un kusa ki nos é ka é. Un monti algen sta sima mi antigamenti, pamodi N tinha pé grandi. N ta kaisaba 42, N ta kaisaba sapati 40. N ta ba festa, a ken ta ben, ta ben ku pé na txon. Pamodi traves di bakandesa. Mosinhu, ten kusa ki é más bunitu, nu ten ki ta gosta di nos kabésa. Mosinhu, dintu di Europa li ten munti kusa ki ta kontise, má mosinhu, dintu di Europa li tanbê ten ómi tanbê ki ka ten burgónha. Verdadi pa fla, ten ómi ki ka ta sabe di se fidju, ka ta sabe di se família, ta sabe di. É mau ki N pa N fla pa nhos ka xatia, pa N ka nega palavron. Más mensaji ki N resebe, es ta fla ma é kes ómi más grandi ki dja sta di idadi, ma ta ba Kau Verdi, dja se dinheru, dja raforma, ma es fla mi di dinheru mi dja visua. Asin, pamodi bo ka ta visua na trabadja? Pamodi bu ka ta visua na djuda bu mai? Pamodi bu ka ta visua pa da bu maridu más amor? Pamodi bu ka ta visua di sai más di bu fidju? Ki bo bu ta visua so na putaria? Hum? Nho fla-m, Mosinhu, mosinhu, pa N fla-m un kusa. Si bo bu ka ten karáter, bu ka ten ruspetu, bu ka. Kusa ki bu ta fase? Mosinhu, Di kel ki mi N odja, mosinhu, sta algen ki ka ten burgonha. Sta algen ki dja sai di kaminhu mutu lonji, dja sai mesmu di kaminhu. Pamodi, mosinhu, N sabe ma tudu omi ta ki e ta ki tene bon mudjer ki ta ruspetal, ki ta trabadja, ki ta kuida di mininu, ki ta preokupa ku el. Sin. Abo bu gosta di kes tipu mudjer la. Wala. I bo pamodi tanbe bu ka ta ser u mesmu. É la ki sta problema. Ami N ta xinti aves é ka pena. Pamodi ningen ka sta obrigadu sta ku ningen. Ningen ka sta obrigadu sta ku ningen. Omis, nhos ka ki sta la Kau Verdi, ami N ta fla nhos pa nhos foka na nhos trabadju, nhos foka na nhos kabesa. Si bo bu ten mudjer dintu ku bo, dintu ku bo, bu ta konxe un mudjer. Bu ta konxe. É por isso ki N ta fla nhu, N ta fla un kusa, mosinhu, nhos, nhos kridita ma verdadi é pa fla. Un monti algen ta sta dintu ku algen, bu ka ta sabe si bu sta ku algen ô xuxu. Bu ka ta sabe. Bu ka ta sabe. Mosinhu, bu ka ta sabe. Pamodi, timenti bu ka móre, bu ka sabe mo ku ta pasa. Ami N ta fla, ka rapasi, pamodi nhos tudu, nhos tudu. E sima N ta kre ser filis, e si ki N ta kre pa bu ser filis. Ma un kusa N ta fla-u, ka bu ser di tolobasku, di bakan, di sorna, nunka. Ka bu atxa ma mudjer ki bu sta ku el ma é más ki bu kabésa, nunka. Mosinhu, pensa na bu fidju ku na bu kabésa. Omis, ami N ta xinti memu burgonha. Nho diskulpa, gosi N atra nhos. Nho para N bebe primeru. Mosinhu, ami N nesta di kel jetu li. Pa tudu algen ki sta li, ami N ta xinti burgonha di manda un. Modi N tene amigu? Mosinhu, ami nunka N ka ta mustura amigu ku nha pitada. Nunka. Pamodi si omi, si bu amigu ten nha pitada, bu ka tinha mudjer. Nhos ntende? Ami nunka N ka ta mustura amigu ku nha pitada. Nha amigu ka ten nada ver di kel ki mi N ta pasa dintu mi. Pamodi si txeu ora nu fitxa nos boka, bu rasa bu pidi Dios pa da-u forsa. Pamodi, amigus, ki omi ki sta li, bu ten, bu ten midjor amigu, tudu kusa ki pasa bu ta konta, mas kel kusa ki bo bu fasi, nunka bu ka ta konta. Ka ta konta mintira? Tudu omi ten amigu, tudu mudjer ten amiga. Ma bu amiga Abo bu amiga, bu ta konta so kel maldadi ki mi N fase, ma nunka bu ka ta konta kel kusa bon ki N fase. Wala, é sima omi. Mosinhu, ka nu mustura amigu ku mudjer, pamodi nun amigu a ki sta detadu ku si mudjer ta rabenta zeka diabu, bu ka ta txoma nun amigu pa ba djuda ku el, nen amiga. Memu ki ta ki sta munti amigu ta kume mudjer di amigu, munti amiga ta kume ku kel otu, mi kela ka nada ku mi, kada kin ki si kalhar ki sa fodas. Ma ki nho da topada, ka nho obi fika nho sta kansa nha kabesa nau. Omis, N ta fla nhos, i N ka ta fika na live, N kumesa moku. Omis, A ku sta ku bu mudjer, sertu? Ki dja bu sabe ma dja bu pasa kes agostu li, dja bu pasa kel dizembru li, bu kre torna pasa kel otu? Ka bu ka bu dexa bu ser di karbon. Abo ka sta obrigadu sta ku ningen. Si bu sabe ma mudjer ki bu sta ku el, mosinhu, porra. Ami si N sta na ke, mosinhu, mi si N sta na ke situason la, N ka ta fla ningen, mosinhu. N ka ta fla. N ka ta fla ningen. Pa N fla, pa N fla nhas amigus, i ami, nha midjor amigu. I, mo, mo, ami ku nha mudjer tudu i agostu nu ta straga pamodi ta ben migranti. Ami ta da-m burgonha di fla. Ma nunka bu ka ta fla bu amigu, a ku ta fasi un kusa bunitu, bu ka ta fla bu amigu. Nau. Pamodi? Kompas, abo bu ten ki ta fasi kusa kel ki bo bu gosta. Ma so ki un monti Você não sabe gosto? Eu sei pamodi ki sempre nos cabo-verdiano nu ta mata companheiro. É na guarda poca burgonha di kel otu. É na guarda kusa ki ka bali. É sima sta li, bu ta guarda lixo dintu kasa, e ta kria bixu. Kel bixu ta matau. A ku sta ku un omi ki bu sabi ma ma omi ka sta la pa bo. Bu ka ten nada a ver ku amigu, nen amiga, nen família. Pamodi família ku amigu ka ta, ka ta da-u amor pa kel algen. Bo ki ten ki, bo ki buska kel algen, bo ki ten ki ta fase kel ki bo atxa ma é sertu pa bo, mosinhu. Mosinhu, mi ka ten nun amigu, nen amiga, nen família ki N ta ten prubléma ô ku mudjer pa N bai pa N ba txora, Ai, mamai, ô nha irmon, ô nha midjór amigu. Ah, ki midjór amigu? Bu ta konta midjór amigu ka sa si ka ta kume bu mudjer manenti. Bu ka sabe. Mosinhu, dor ku ta xinti dintu bu kurason, ningen ka ta oia kurason, ningen ka ta oia. Ma munti di nos nu gosta di vive kel vida la. Nu gosta di vive ma nos é bo son, ma nos nu ten mudjer, ma bo isu mas akilu. Ma mudjer é ka bo ki ta munta. Munti mudjer bu ta tene omi, ma omi ka bo ki ta munda nau. Ba intende? Por isu ki N ta fla nos tudu mosinhu, nu gosta mas di nos, nu ruspeta mas nos kabesa. Kel-la ki é bon mosinhu. Kel-la ki é bon. Mosinhu, kusa ki é mas bunitu ki ten na mundu, sabe kuzê? É pa gosta di bo mesmu. Pamodi si bu sta Si bu sta dintu ku un mudjer ku ta rispita bu kabesa, el ta panha kel rispitu logamenti. Ma nos kauverdianu, konformi bo é bandidu, bo ka npresta, bu ten senpri bon mudjer. Bu ta marxa dintu di ropa li, bu ta trabadja mo besta, bu ta da mudjer di tudu. Bu sabe kuzê ki é risposta? Bu sabe kuzê ki é risposta? Ka meste nen papia. Mosinhu, dja N papia txeu i dja N toma dos kopu, N ka pode papia más di ki si pamodi lingua ta kumesa tranka. Ma verdadi é pa fla, rapaz di Kabu Verdi, pa N fla nhos un kusa, anhos é omi, mudjer ka nase dintu ku bo nau. Mudjer é sabi sin. Ma ves ten mudjer ki ta fika margos. Ten mudjer ki aves ta ben sangi. Mosinhu, na un kazal bu ta sabi undi ki bu sta. Na un kazal bu ta saitadu ku mudjer propi. Mosinhu, sa ma ten omi ki ta Mosinhu, ten kusa ki mi N ka ta ami di kel jetu N ka ta fla. N ka ta fla nau, N ka ta fla mosinhu. Ten algen ki sa ta sufri, ma sa ta sufri. Ten algen ki ki ka gosta di el propi, ka gosta di si kabesa, ka gosta propi, ker omi ker mudjer. É sima u ta oja omi ku mudjer dentu kasa. A ki mudjer kre fase un kusa, kre perda un kekinha, é dor di denti, dor di kabesa, é isu, mas akilo, ma fin di simana e ta sai ta ben. Dja N oja omi ku mudjer dentu kasa, mudjer mas di 3 mes ka atxa nada, omi ta kunpra ramedi ta pui na obu pamodi e ten pankada na obu pamodi mudjer pa fora. Mosinhu, nho fase nhos trabadju na kasa, nhos kuida di nhos fidju. Si kre bu ka ta fase bu trabadju na kasa, ma kuida di kel ki bu pari. Omis sta un monti li na Europa, un monti ki alarga, dja larga seka di mudjer ku fidju pa toma konta di mudjer ki di nos tudu. Mi ta fla si pamodi di kel ki mi ngonha é ka tudu, é ka tudu. Nhos intende sima nhos ta kre, é ka tudu. Ten mudjer ki merese, ten mudjer tanbe ki ten so nomi. Ten so nomi. Sta un monti ki sa ta sufri. Li na Luxemburgu tene, Fransa sta bazadu, Purtugal sta na txada, na Kau Verdi omi sa ta fronta ku mudjeris ku migranti. Ah, kuipadu di migranti, kuipadu é bo ki ka ten mudjer. Kuipadu é bo ki ka ten mudjer, rapaz. Konba mi si nsta, ami nsta na Kau Verdi, ma mi kela ka ta kontisi ku mi. Mi nta sta ku bo dentu kasa, dja N sabi, dja kontisi primeru bes, na sugundu bes dja, txau praja. Mi nka sta obrigadu sta ku bo. So ki munta algen pensa ma sufrimentu é morti. Sufrimentu é ka morti, mosinhu. Sufrimentu é ka morti ti oxi. Bu pode sufri ma manhan bu ta vense. Ami N sufri, N txora, N fase, N kontisi, ma N more. Pensa na kel omi di riba, pensa mas na bu kabesa. Ka bu pensa ma é sô un ómi ki ten na mundu, ka sô un ómi ki ten, ten na txada. Mesmu N ta da mudjer kulpa pamodi mudjer, mudjer é ka sima nos, anos, anos ómi, nos é diferenti. Mudjer pode muntu rápidu, nos ómi é ka, é ka, é, é diferenti. Nhos ta oia te na munta, si Zeka Diabu ka labanta nada bu ka ta fase. Ma mudjer si, mudjer ka meste labanta, basta i mete la. Gosi li sin é un mundu ki nu sta, tudu mudjer ke ten maridu. Nau, tudu mudjer ke tene omi dentu kasa. Ma maridu é pa ke? Maridu, nhos ka ta papia, nhos ka ta fasi konpra, nhos ka ta sai djuntu, nhos ka ta ba un rostoranti, nhos ka ta fala. N ka ta papia na rabenta Zeka Diabu. Kel-la N ka papia. Abo ma ki nton maridu gosi dja fika inpregadu o mosinhu? Ami N ta atxa un kusa. Koma N ta blokiau gosi li. Carlo Gomes, N ta blokiau gosi li sin. Bu ta manda un mensajen N ta blokiau gosi li. Pamodi nos kabuverdianu aki nos é porku, aki nos é porku. Aki nu nu odja algen ta papia kusa ki es ka ten koraji di papia, es ta ben ku kusa pa es trapaiau konbersa. Mi N ta fla tudu algen mosinhu, nu ruspeta nos kabesa, nu gosta di nos kabesa. Dja N odja mudjer ta ke nha nau kel-li é pa senpri. Pa senpri mosi. Ami é ka pa senpri, bo ka pa senpri, papai ka pa senpri, titiu ka pa senpri, i kornu ka pa senpri. Ken ki é pa senpri? Ningen ka pa senpri. Ningen ka pa senpri. Mosinhu, kusa más bunitu ki ten na mundu é pa bu gosta di bu kabesa, pa bu ruspeta bu kabesa. Nunka ka bu pui ningen ku ta sta ku el frenti di bu kabesa. Nunka, nunka. Pamodi tudu algen gosta di sen. Kre ten maridu bunitu, bazofu, ku bon karu, ku ma rabenta Zeka Diabu. Ba ta rabenta? Undi? Ô bu kre bati trus? Un monti mudjer dintu di Europa li nsin es sta inpregada. Mi ki fla nhos. É sima N fla na kel otu vídiu, mi na fase vídiu ma si maridu sta la kusinha ta fase kumida, mi ta kuida di ropa, isu mas akilu, isu mas akilu. Si maridu staba dintu ku mi ku mudjer ta kumi ta bebe. Mosinhu, nos kofé nu ka ten burgonha nau. Nos kofé nos é un rasa. Anos é sima ratu, nu ta morde, nu ta sopra. Un monti di mudjer sta dintu ropa li nsin. Mosinhu, ami N ka ta da kulpa na briganti nau. N ka ta da kulpa na briganti nau, nunka. Ami N ta da kulpa na brigante, a ki ba Kau Verdi si luta ku algen. La N ta da kulpa. Kulpadu kel mudjer ki ka ta ruspeta si kabesa. Es ka pudi un omi bunitu, un famozu kantor. Ave Maria. Na kantor nen ka nu mesti papia, pamodi tudu ki dimas ta fazi mal. Pamodi mi ki ka nada N ta resebe, nhos imajina. Mosinhu, munti algen sta sima ku tume ben, ata anda pa tras. Ka bu fase nada pa ningen gosta, pa ningen ama. Fase kusa ki bo bu ta xinti ben. So ki, mosinhu, mudjer, nho diskulpa, ma verdadi pa fla. Mosinhu, mudjeris ten na ses kabesa ki memu ki nho sabe ma gosta di nsin, bu ta sta ku kel omi la nsin, tudu algen ta sabe. Gosi ki redi sosial dja ben, mosinhu, si bu ka rispeta bu kabesa, bu ta ben finda bo so. Mudjer pensa na se kabesa ma omi gosta di mudjer ki dja deta ku munti omi. Nau, nau mosinhu, nun omi ka kre. Bu pode ser boa, bunita, ami N ta kre tra nha boka, kel otu ta kre tra si boka, ma pa sumiu, kenha? Nunka. Nun omi ka gosta di mudjer pa sta mi ku bo na fasi konpra pa algen ta apontau dedu. Nun omi ka gosta. Nun omi ka gosta. Ma mudjer dja pui na se kabesa mosi. Mudjeris, di kel ki N ata odja, kel gosi é pa mudjer di Kau Verdi. Nho dexa di poka burgonha. Wallace, si nhos ten nhos omi dentu kasa, nhos ruspeta. Bo ka sta obrigadu sta ku ningen. Bo ka sta obrigadu sta ku ningen. Si bo bu gosta di txeru maleta, mosinhu. Sta un monti omi tolobasku na Europa. Ranja ta paga renda, un monti. Ka ta da si fiju kumida, ka sabi di si mudjer, ta paga mudjer renda Kau Verdi. Ka nhos. So ki mudjeris tanbe kre tudu di un bes. Es kre omi di Kau Verdi padas. Na janeru, fevereru, marsu, abril, maiu, junhu, julhu dja es ta buska géra. Mas tolobasku é kes omi ki sta kos. Pamodi dja bu sabe ma bu ka ten mudjer. Pamodi tudu omi ki sta ku mudjer. Mosinhu, ten na namora ku mudjer ku ta sta ku el, bu ta sabe. Bu ta oia pegada ku sta ku mudjer. Omis, no nu kria burgonha. Bo ka sta obrigadu sta ku ningen. Mudjer é ka vida nem é ka saúdi. Mudjer é sábi é doxi pamodi traves si mudjer ka tinha pitada ken ki ta fika ku mudjer pa ke? Pa ke bu ta fika ku mudjer pa ke? Bu ka ta fika ku nu mudjer. Por isu ki N ta fla nos tudu omi migranti ka ten kulpa nau. So ki sta munti migranti ki ka ten burgonha. E ka ta ruspeta di ses. Ma prontu. Si se mudjer se tas asi, nau nu ka ten nada ver. Pamodi tolobaska, sona, inosenti sta na txada. Sta na txada propi. Sta na txada. Pamodi ten munti munti mudjer ta guarda segredu di omi, ta guarda podri di omi. Ô ntende? Ta guarda kusa Dja sa ma maridu ka ten rezan Dja sa maridu ka bali nada Aves ta perde familia Traves di ke paranoia E si ku toia ta ben morti Ta fla ta e flan dja mata algen Bu sabe pamodi? Pamodi e nos me ki ta buska no morti Si bu sta ku un algen bu oia ma ka ta da sertu Mo sinhor, tudu kazal bu ta sta ku algen Memu ku sta ma bu maridu é bandidu i suma kel ma bu sta ma kel omi é karinhozu, bu sta ma el ta djudau i suma kel isi é otu kusa. Bu sta ma bu tene omi ka ta dau kobu, ka ta dau karinhu, ka ta fasi konpra, ka ta nen pasia ku fiju ki tra di si ratxa kadera, ka ta Pora mosinhu, gosi ta bendedu biroti di plástiku di tudu esas koris. E si ku toia mudjer ta dizanima ku omi ta mata. E si ku toia omi ta ten mudjer dentu kasa tudu bes ki omi ba feria na na dizembru ku agostu bo ta perde mudjer, bu ta dizanima bu ta pega bu ta mata. Anos nu ta ben na redi sosial nu ta infla nu ta kondena kel algen ki mata, ma nu ka sabi pamodi ki e mata. Pamodi, mosinhu, ami N ta fla nos tudu ómi, primeru N ta fla nos tudu ómi, nu gosta di nos, nu gosta di nos, nu gosta di nos kabésa. Pamodi, sima ta fladu, mudjer pode bai umu, pode ranja 10, ómi pode bai umu, pode ranja 50. Má mosinhu, Ten, ten, dja N odja mudjer ki ka gosta di si ka gosta di omi más di kel. Dja N odja omi ki gosta di mudjer más di kel. Pamodi ami, pa N ten koraji, sima N sta li, pa N txoma-u, pa N fla-u, Mos, tudu bes ki ki imigranti ba Kau Verdi, nha mudjer ta larga-m. Konpa, si bo bu kre ser kabron, bu kre ser kornu, ka bu fla ningen, N ta guarda. Mi, si mi é omi ki N ta seta isu, mi N pode, mi pode tega ta pasa isu. Ma pa N ka da konta. Mi N ta fla nos tudu ma sin, migranti ka ten kulpa nau. Kulpadu di mudjer ki ka ten karáter. Kulpadu di é di mudjer ki dja bu sabi ma ka bali nada, bu sta ku el. Ka bu da kulpa. Ka bu da kulpa. I ten más un inda ki é más tristi. Ki é más tristi. Aki ta falta un simana pa e resebe Mi ten ku furu ku tudu. Timenti bu ka móre, bu ta obi tudu kusa na mundu. Ma el fla, dipôs di dia, di dia 5 ki resebe, el fla, nen na kama ka ta deta. Ami N ten koraji di fla un ómi isu? Konba, na un kazal, bu ta sabe Si mudjer gosta di bo ka gosta di bo. Bu ta sabi si omi ka gosta di bo ka gosta di bo. Bu ta sabi. Ma mesmu no nu ta sabi, nu ta fika la ti ki nu mata kumpanheru. Pamodi muntu mudjer ta pensa ma omi ka ten mas na mundu. Ka ten mas. Ma, no, N ten ki ta fika, N ka ta larga-l pamodi e bunitu bazofu, N ka ta larga. Nau, mosinhu. Bunitu bazofu sen amor ka ten. É sima u ta oia munti omi ta fla mi é bo son. Bo son sen pitada ki pui na mundu bo é bo son? Bo é kuzê? Bo é ka nada. Bo é ka nada. Bo é ka nada. Por isso ki ta fla mosi nos tudu, omis, nhos ki sta na Cabo Verde, ka nhos xinti medu pamodi dizembru ta ben nau. Nhos xinti medu pa bu perdi bu trabadju, pa bu ka da bu fidju un pon di kada dia. Xinti medu pa bu ka fika bu ta debe. Xinti medu di un munti ser umanu, má ka bu xinti medu di kel algen ku sta ku el ki ka gosta di bo. Bu gosta di bu kabésa. Si bu sabe ma kel-la ta kontise ku bo, bu ka sta obrigadu sta la. Larga, mosi. Larga. Bu ka sta obrigadu. Mosinhu sufrimentu ka ta mata, ma si ta mataba mi nha moreba. Si mataba nta mi nha moreba. N ka mori, bo ka ta mori. Ami uniku kusa ki N ta pidi Dios pa dan forsa é nha obu ku nha karni pa ka faita. Nen ka papia di trabadju. Pamodi si Deus da-m forsa ku saúdi, N ta trabadja. É malandru. Mas nunka ka bu dexa ô mudjer ô ómi apruveta di bo di, di pa paga-u bu lus, bu vela. Nau. Ka bu dexa nunka. Gosta di bu kabesa purmeru. Mudjer, mas un kusa. Sta un restu di mudjeris ki ta pu omi frenti ses fidju ki es tra di dintu kadera. E pa N fla otra bes? A di pa N ta konta mintira? Ami e pasa ku mi. Un munti di mudjeris ta prifiri vivi na sufrimentu pa fladu ma omi e di sel. Mosinhu, kusa mas sabi ki ten na mundu e pa bu gosta di bo mesmu. É pa bu da bu kabésa valor. Nunka ka bu pui ningen riba la pa fika dibaxu. Nhos intende? Rapaz, mozinhu, ke vídeo li, N ka ten sai gosi pamodi dja N kumesa bebe, N ka gosta di fase nha vídeo bebe. Kanba djobe. Adi bo sta pa li. Ya di ki Mozinho, nga ten sabe, nga txala bel. Nga txa so kreme pa mbuna pa mbuna beijo, ma ku papia txeu. A ku papia txeu bu bu boka ta seka. Entende? Nta pui kreme na beijo. Mozinho, yo. Nta fla nhos un kusa, tudu algen ki sta li. Mozinho, Nhos sabe kuse ki más dipôs, dipôs di karni ku pitada, kuse ki más N gosta del? Fase nhas vida, trabadja, sabe di nha fidjus. Ntende? Sabe di nha mãe, nha fidjus, di brinka. Ami N ka ten korason di maldadi ku ningen. Mi N ta fase kel ki mi N ta atxa ma é sertu pa mi. Modi ke mi san di video ki N ta fasi, mas kel konpa, si bo é porku, bo ki sabi. Ami N ta fasi nha video, N ka ta limia nomi di ningen, N ta brinka, N ta trankilu. I ningen ka mesti manda mensajen, Nelson, ko fasi video pamodi dja bu bebe. Mosinhu, ami N ta bebe sin. N ka ta sugundi ningen ma mi é midjór ki bo. Ningen. Mi sénpri, ami N pode, N ta fase nha live más a ki N bebe na Instagram. Pamodi la é sô palhaçada. Má li sénpri N ta ruspeta, má ka pamodi ma mi N ka ten bóka nau. Mi N sta déntu kaza xintadu, N ta fase nhas vídius, N ta fala nhas kuza, má N ka falta ningen. Mésmu N ka djobe komentáriu di ningen, nen N ka meste djobe komentáriu. I N ta fla nhos tudu, si nho kre oia nhas vídius, nho bai i na nha kanal na YouTube Verdadi pa Fla, nhos ta panha tudu nhas vídiu, nhos subskreve la, N ta xinti felis. N ta xinti felis ku nhos tudu ki sta li. Mi N ta fla nhos tudu ki sta li, é pa nu djuda kunpanheru. Má mosinhu, N ta fla verdadi pa fla. Ten algen ki sta ta sufri riba kel mundu li. Kel algen ki sta ta sufri, kel algen ki sta mal, é kel algen ki a ta da ma el é bo son. So mintira mos. Bo son é kel algen ki ta sabe di si fidju, kel algen ki ta kuida di si kabesa, kel algen ki ta kuida di si familia, kel algen ki ta tene pitada na kasa. Kel-la ki é bo son. Nos tudu ki sta li. Rei ta briga ku bo gosi li sin. Mosinhu, dja N papia, dja N papia, dja N papia sabi. Tudu algen ki sta li sin, N kre pa tudu algen pui un korason na komentariu. Ken ki ka pui, N ta blokia gosi li sin. Pa pui kome, e, e pa pui korason na komentariu. Yo, muntu algen, kantu algen manda mensaji, ah Nelson, dja bu bebi isu, mas, mosinhu, ami N ten boka, minha boka é so pa kume karni no. Ou pa mama pitada ou pa papia merda não. Minha boca também ta da pa papia, ta da pa bebe também. Nin ka sta na rua, N ka ta debe ninguém. Pa pu coração, mocinho, quem ka pu coração N ta bloquia moco. Pa pu coração, Riné si bo pui N ta bloquia gosi, pa pui pamodi N ta sai. Mocinho, tem muita alguém ka gosta di mensagem, sima N ta fala, muita alguém N oia ka, mesmo nhos ta oia ma mensagem ta entra. Ya. Mocinho, ami N ta bebe sima tudo homem. Ma mi N ta bebe, N ta ruspeta. N ta bebe, ami mas mi N larga seka di bebe na rua. N ta prifiri bebe dintu kasa. Si ki N bebe N kai, ma N sta ma N sta dintu kasa. N ka sta di, N ka debe ningen, N ka ten nada di ningen. Mosinhu, dja ben un des kurason. Si ka pun kurason ta blokia gosi. Ma mosinhu, Tudu kel algen ki pun korason, nho bai na nha kanal, ka meste manda mensaji, ya ngui, ya, ya, ya ngui, ya ngui, ya ngui. O, não, ya ben mas un mensaji di korason. Mosinhu, tudu kel algen ki pun na korason li, nho bai na, na nha kanal Verdadi pa Fla, Nhos subscreve na nha canal. Kela ki é bom propi. Ah Nelson, e, e ka bu bebe, ba ta fasi vídeo. Mocinho, ami sem bebe, nha crioulo de di fora. Ami nem tudo kusa nka ta consegui fla, nka ta consegui fla. Dja, dja bebe, dja bebe. Ami N ka sa ta ben da ma bo é mokeru ki mi N ta bebe. Ma mi N ta bebe, mas ami ti oxi nun mai di nha fia ka leba-m trubunal traves di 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 N ka sabe di nha fidju. Bo ta ntende? Ami N ta bebeba txeu na rua. N ka seka di bebe na rua. N fla, N ta bebe li na kasa. Pudi bebe, N subi kama, N deta. Kuse ki ten di mal la? Nau, ami é bunitu propi, ami é bunitu. Mosinhu, di gosi pa frenti N ta fasi nhas vídiu más txeu i N ta ben tra un, un dia N ta ben pui ki N ta fasi vídiu so ku kantoris pa nu djuda, pamodi ten un, é ka kantoris famozu, é so kantoris normal ki meste ajuda di nos tudu i Ten kusa ki ki é más bunitu, N ta fla tudu algen pa gosta di si kabésa, pa ruspeta si kabésa i mosinhu kumesa abo abo paxénxa propi algen ta sta li nsin i ta fla ma nha N sta moku N sta moku ma dentu nha kasa mi N sta moku bu ka da nada pa N bebe pora asin nho ten buska risposta N ta da nhos. Bo ta manda mensaji pa N i video ma N sta ma ku mi sta dentu nha kasa, mi mi sta dentu kasa, mi ka sta na bu kasa, mi ka ta fasi video ku nha tilifoni, mi N ka pudi bebe. Bo ta ya no bebe mi ku bo monti bes, ya no bebe ki nen kara bu ka taba leba kasa, gosi bo ten fla ma ya N bebe ki mi sta dentu kasa, mi N ka taba nunka. Amor, no rispita kunpanheru. Ami N ka, djo mo sinhor, ami é un omi. Sinhor rapara propi na videos ki ta sta na na tudu videos. Ami nha komentariu sai modi? Modi bu fasi bu bakandesa, modi bu fasi bu palhasada? Ami nha komentariu é di ke jetu verdadi pa fla kela burdu na txada. Mosinhu kada algen ta fasi ke ke kre. Ami si N ka gosta di bu videos ki N atxa ma bo ata fasi un palhasada, N ka ta ba djui pamodi N ka sta obrigadu. Si bo bu ata odja ata ofendeu, Mosinhu, pa skrebe, bu ta dimora ves 3, 4 sugundu, 6 sugundu pa bu skrebe. Ami, N ka ta perde kes tenpu la ku palhasada, nau. Mi N ta perde nha tenpu, nha tenpu N ta kre perde ku algen ki N gosta. Ô ntende? Mesmu pa N ka bebe, ken dizer, el el kre bebe so. Mosinhu, mosinhu pa fla, pa na otu kusa. Mudjeris, ki mudjeris ki sta li ki ten maridu dintu kasa, pa pu, pa pu un fixi na komentariu, pa N fla un kusa. Mudjer kauverdianu, nhos pui un fixi asi na komentariu, asi, un fixi, pa N papia un kusa. Pelo menu 10 komentariu. Nhos pui. Asi, asi ta sai di un bes. Pa N obi si sta li. Dja ben un, dja ben un. Sô kel ki ten maridu dintu kasa. Sô kel ki ten maridu dintu kasa. Oh, dja ben dos, dja ben tres. Vamos fla un kusa. Anu bai, vamos bai. Ken ki sta li? Ken ki ten maridu? Kal ramu dja ben 4, no bai dja ben 5, pa N fla so un kusa. Ma nhos ki manda ki ki manda kel fixu li ia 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 sta mais ou menos. Pa N fla nhos un kusa. Nhos nhos ten nhos maridu dintu kasa. Bu nhos nhos oi primeru kusa ki N ta fla. Bu ta kre un maridu, si bu kre un maridu pa bebe la na kasa ou Si bu kre bu maridu pa bebe la na kasa, bu korason brumeiu. Bu kre bu maridu pa bebe na rua, pu un fixi. No nu bai. No nu bai, no nu bai. Si bu kre bu maridu pa bebe na kasa, pu, pu un fi, i, mo si, mo ki fla? Pu korason brumeiu. Si bu kre bu maridu pa, i, pa bebe na rua, Pu un fixi no mora. Ivone abo kre maridu pa bia la na rua? Mosinhu Ivone N konxe, N konxe la di Kau Verde. Wala. Mosinhu, di gosi pa frenti N ta kumesa ben fasi otus tipu di video. Na kasa é midjor. Na kasa. Ta sai ku karu ta kebra karu, ta sai na rua ta baranja zekinha, aves ka ta ben kasa, aves ta mosinhu bu sabi na rua munti kusa ta kontisi na rua ku sta ku kes amigu, pamodi gosi amigu ka ten mas. Ami, amigu, na kasa, mo si ka ten kabuverdianu ku ten si maridu, ke sama ves ta bebe fin di simana, bu ta kre bu maridu pa bebe la na kasa ku bo. Ta bebe, ta deta, bu ta pega, bu ta txupa, bu ta pila, bu ta munta ti bu farta. Ta bebe na rua. Kuzê ki bu ta ganha ku isu? E traiu, aves nen kasa ka ta ben. Nhos ntende? Mosi, konbersa sabi, nhos fika dretu. Dja mandadu un 3 mensajen, ma ya ma ya nsa moku, ma lingua ta tranka. Ma lingua, abo lingua dentu boka, ami ami a lingua ta tranka sen bebe, nhos imajina. Mosi, N fasi kel live li. I N ta ben tra N ta pui na youtube. Nhos tudu ki sta li, kel ki gosta di mi, nhos ba na nha kanal e Verdadi pa Fla i nhos ta subskreve na kanal. Wala, N ta gosta txeu. Asi nhos ta da más mural pa N fase más vídiu. Ah, gosi Ivone ya kaminhu. Gosi Ivone ya kaminhu. Mozinhu, N gosta txeu di Ivone la di Kau Verdi, ma e ka ta liga mi la Kau Verdi nau. Ma ya dura, ya ten munti tenpu. N gostaba txeu di el. El é bunita, un algen mansu dretu bro. E, ma prontu, mosinhu, eu nu papia txeu, nho fika dretu. E N ta ben pui un tema di kantoris mas, ma é kantoris mas so di kes kantoris mas fraku. Olha, di é ka kantoris ki, olha, N ten, N ten, mesmu N ten fasi vídius, N ta fasi un dia, N ta tra un dia o o dia dumingu, dia dumingu N ten pasa N ten fasi dos live, un live di dipos N ten fla, dipos N ten fla modi. Asi, pa nu divirti. Pamodi N ta fase manha live, N ta tinha 300, 400, 500, 600. So ki dipos N ben perde kel kel otu Facebook, dipos ami N gosta pa N tene si kre 10 pesoa, ma kel pesoa di korason bon. Ami N ka ta kre tene 300, 400 algen i di kel algen ki ta ben pa ben djobe kusa fla. Pamodi mi nha kusa fla, mi nha preokupason é labanta sedu ba trabadja. Ku pa N pa N pa N pa N resebe pa N sabe di nhas fidjus, di nha mai, di nha kabésa, kel-la ki é nha preokupason. U réstu ki sa foda-s. Nha. Rapás, N fla nhos un kuza, ka nhos atxa rabésa. Bóka di di da-m pa N kume, pa N pâpia, si parse un pitadinha ku ta da ku língua di kel jetu ki N gosta própi, i pa N txoma nha mai, pa N divirti. ma tanbe pa N fase nha vídius. Ma ningen ka sta obrigadu di ben oia nha vídiu, ok? Pamodi avé karapusa ta sirbi. Mosinhu, Dios senpri ku nhos, nhos fika dretu, tudu na pas, Dios senpri ku nhos, Dios ku mi. Mosinhu, tudu omi i mudjer, nhos gosta má di nhos kabesa, ok? Kel-la ki N ta dizeja pa nhos tudu, nhos fika dretu, tudu na pas. Beju di Deus.